We begjinne de jûn in bytsje rêstich. Ja, mar dus mei tempo dat moat der aanst wol even ynkomme. Wat dat gebeurt jûn? Sin, of Dokkum der in bytsje sin oan hat fan de jûn. Ja, Night of the Prams, dus it wurdt in moai feestje, mar ynderdaad, wy ha der sin yn, mar hat de rest der ek sin oan? We sille ris even peile. Oh, ik lit alles oer my hinne komme, dus ik wachtsje it allegear even ôf. Je lit it gewoan hielendal as ferrassing, hielendal iepen. Mar ik fyn persoanlik dy, dy hoofdacts dy binne my in bytsje te tam. Ik hâld mear fan dy tuskentroch bandsjes. Jo ha de dûnsskuon oan hjoed? Oh, hjir kin ik wol op dûnsje, ja. Ja? Ja, wol. En ha jo in, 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 in dûnsmove dat je altyd dogge? In hûs... In dansmove? No, ik ha justerjûn nei de earste salsa les west. Ja. Dus miskien komt it noch wol foarby. Komme jo hjir foar de muzyk of foar de gesellichheid? Foar beide, ja, ja seker. Ja, gesellich, ja, leuk. Ja. Ik seach al wat aardige dance moves. Ja, it is wol, dit noadiget wol út om in bytsje rock and roll te dûnsjen, hè? Ja, ja, dat is wol leuk. En gean je jûn ek noch nei de stêd ta? Ik net, mar myn man wol, tink ik. Ja, ik jou my jûn even del mei de bern en sa. En miskien moarn, miskien moarn wol even. Hoe mâl wurdt it jûn? No, it falt wol ta. Wy moatte moarn fuotbalje en we sitte yn itselde team. Dus nee, we hâlde ús taal. Net. Jonges, wat sizze jimme hjirfan? Bliuwe jimme rêstich fan 'e jûn? Nee, ik tink it net. Nee, nee. En wat sit der op de planning fan 'e jûn? Gjin idee. Folgens my Hollands Café en Django, ja. Dêr gean we hinne. Dêr gean jimme op los? Dêr gean wy seker op los, ja. Ja? Ja. Lit ris sjen, wat binne je moves? Hoe dûnsje jim? Sjoch, dêrom gean we ek nei dat soart muzyk. Want dat is in hantsje fan links nei rjochts en even in stap wer even mei. Dat is yn prinsipe genôch. No, neffens my sit de sfear der goed yn, Esther. Ja, dat liket der wol op. By de earste drankjes binne al dronken, de earste dûnskes wurde al dien. Dat is wol veelbelovend foar de rest fan it wykein. Ja. Dus dêr noch even dûnsje? Tuurlijk. Do ek? Kom, gean dûnsjen.